Jumurigirori waitire byando nsia soligatie TV ya Getembe magoroba lero ne chinsainya chieli tuko lia Jumapili ntangani kigima yo mwaka 2026 mwaka 2025 nomo nekene kionga chinsainya asenjera bwekira nuchiringo ngorkwalo ne toto nyangiri uto kubatrana konza mimi leo nigakorwa Wilson Makoli na umwancho murigirori ekionga chinsainya nigo togoshaka no robot korwa chinsainya machia murako eywe gotoka ime ye bunge useme chinsa ya mwachi ya manga ebunge kitutu masaba kaunti Nyamira ase amata yamo ya nyarakaba ke kwanakia gusege konyore ke kogokera maiga yomo samalio mu yagweso kya gochia kwa gachira amata yonyomba bunenjera yamo yogokinia ibirango bya byogima ubwatakanane amata yokomenya kino boremirwo bunge ubwatakanire amaroire na boigo okoborwa kweni bo kuna gutuma ulikito Daniel Ontiri Lea Bigutu no mongino ye Frida Lea kurua sikenyole kega Getembe 1 neke gotoka murake kaunti Nyamira negubale gati yabalia asike kabono babere bagwetero bulemerwa ao asikinyororo kibutaka umugaka wenkeiga nigabwa tumochando bubongo bana bae niguboigo bale no bolema igati abo barasi wheelchair abaiga boigo nigubameta ase nyumba irwete batabwati nonye nase bakorara obono baboretie gusirwa emegano engabuniga kurwa segetaseni kya Getembe nase metandao nigoyirire chiamate chingabune chiga chinyinge konyoro bokonyi sabaiga barachikwaga enyombe nya na kururwe bintu byokorara nyumba ya kebara na kururwa engombe no mosamali umuya no mwanasiasa Clive Ogwara uyoteba ekirenga kya no kwene kya keroyomo na minyeta sibirengo bibwenerete nasawire mari narorera mangana makongu sana nonya twensi toratokurwe nyumba yobotaka lakini elinizere nsemono twanjira ne twensi yamo yo ngayo nyo muntare gocha gotagokonye muntu ndi wensi oregaiga nabe gotaka gotarankonya karakonya uri taribo tebuna nachira gentena na rota wati mattress tabati getana taribo moya ko tabati mattress tabati getana taribo enyombe ge koera inchengo beke mattress ne getanda no moya ke mattress ya ne getanda kora yonse karba abere nyomba bono baikaransire etogocha gotere twakorere nyombe twabekiro marangeti ebitanda basoire ime taribo wali ngocha gutana na kangombe uno mugambe bono mugambe gento gocha gonkonya kanyakuriye ngombaye asense mwende okuboria nigukwabekwa gukubwatirana na bubwatani ao rigosira chiamate chingabune chiga igetambokero abamenyi bense miga bagokera igotwaro riruburu robonene asingenje y'umutando uyu umwana babwatekerama emyaka 15 nonyengi noyo kumubogoria na besi ororiera moire akerense asingenje y'ugotarikende wanda tokotaba ngambiye mona barai mangana abuna so atemtandao warora kandiraiga ande mwariga nigwa semwensi nande yarora kano mana mbulinga turo chabarai barachiko tokona kuti mutu asengenjo akara mwikira abantu barinse kigwangeke mwabakonyire moiro komuka soko konya muntu ori nokoganya nkuruboteregata seni kya Getembe kuriga manga ase kaunti Nyamira elitere nenguruko Daniel Ontiri